哎，我出岛了，你帮我看一下那谁，你懂啊？行。Yo， 海南岛 Southside， What you know about 海南粉 ？Listen up, suckers！ 哎，这是你的家人，其他人可以随地。欢迎海南 Island， 我海南 fan，You feel me？Let's go！ Yeah， 我海南 fan， 这是海南 fan。你爱海南 fan， 我爱海南 fan， we are 海南 fans。我爱海南 fan， 这是海南 fan。你爱海南 fan， 我爱海南 fan，we are 海南 fans。 For breakfast almost every single day. Can eat it many different ways， 筷子、叉子 or even my hands。 我告訴你，我愛海南粉。佢哋問我而家點解揾食揾到海南島，係咪換咗其他字頭過檔揀咗新地佬？其實原因好簡單，佢哋根本估唔到海南粉啲味道正到一日唔食都上腦。In the morning， 海南粉 for lunch， 海南粉 in the evening， 海南粉 we are 海南粉 we are 海南粉 in a tree， 海南粉 on the staircase， 海南粉 with your grandma， 海南粉 we are 海南粉 we are 海南粉。 I got a many different names。I be that nigga Shay， 嘿，那个谁 I get a craving every day。海南 moon， 胡占位。 OK， 你老海南粉對我家來我學到下，頭面每日落暗叫我甚至打包帶回家。一共加了海南粉，往南米都不用加。海南粉先胖先香，來海南在一家家。我先加咩啊？啥了？我愛海南 For fan， lunch， 這是海南 in the fan。 evening， 你愛海南 fan， 我愛海南 fan，we are 海南 on fans。 a scooter， 我愛海南 with fan， my friends， 這是海南 on a fan。 mission。你愛海南 fan， 我愛海南 fan，we are 海南 fan。